Et du poisson pané avec de la crème anglaise. C'est bien meilleur. Pas cuit. Ah, c'est bien meilleur. Cru, voilà. Non, non. Pour les avoir goûtés, je peux te dire que c'est bien meilleur que Bounty. Pas dégueulasse, hein. C'est sûr. C'est pas bon non C'est plus. pas toujours une Ouais. Mais très Tu veux bon. essayer? C'est dégueulasse. C'est pas dégueulasse, c'est pas bon non plus. Bah, ça, c'est bon. Mais par petit bout seulement. Bon. Oh, bah, bon, ça va aller. Bon, bon. Ah, non, mais après, ça a été. Voilà. L'arrière-goût. Ah, ça s'appelle pas ça.